বাবা, এই যাব, ৰিচাৰ্ড না, স্পীকাৰ না। বিদেশত সংগী আছিলে, সেইকাৰণে মই সংগী আছিলে। Pini ladak CEM bungalow hem along neliphan Karbi Anglong Press Club, Diphu Press Club amei pu mate Karbi Anglong along kachethang klong tokbang Morsing Ronghang, atum chinine, hala ihuri si ke alangli ke Karbi Lo Charli Asong kami konchun bang. Alangli penan Lo Charli Asong kejapon det kali, Hemprek kehang along ta mana, Hemprek kehang apor kemo along ta, alangli ta penan kecherap. 1986 movement apor along. Lapen anpar tame alangli lahai ketok kelang along. Atum social media along tame alangli penan arni pen alangli methang amatsi isi paper alangli chortu. Alangli nangtum chinilo, solangdo. Lapen anpar tame alangli non abang ke nangtum vailo. Diphu Press Club amei. Lasi Morsing Rongphar pini alangli My Travel Memories, alangli Mur Bidehek Bidek Bhromon Smriti pu akitap. Laso alangli pupon, alangli neliphan ta pupon, pupon. Alangli ladet kali, non an alangli tokbang arpu kacheklem 90 an alangli sia kitap alangli tokponlo. Kaprek kaprek ke nangtum chinilo. Karbi Anglong, Hemprek kehang apor kemo alangli ta toklo, Karbi Anglong Rajnitik Itihas, lapen Karbi Anglong Political History, English pen ta toklo, lapen Assamese pen ta toklo. Lason thakthak si alangli penan akitap alangli penan tokponlo. Karbi Anglong arat aphan ke isi a-asset, lapen ke Karbi Anglong lapen Assam lapen India pen tang kedam kopipi experience ma, kopipi ale kedo ma la angton alam alangli isi a-diary ason alangli, CBC alangli, lahai chetok vo isi alangli si kapeklang alangli My Travel Memories pu isi books alangli peklang ke isi lake laso lahai abang ke methang ta kong dam. Foreign dampik lapen politics van mi ako neli dampik an. 30 plus a country damlo. Politics nang sungse ako. Seta lahai neli tame, lahai so kamatha kapangsik tame. Laso asai angdeng klem nangji jongte mo mo ta isi mo ili. Laso pirthe pen chi-odet pen aphi setame arnam langdet pen aphi setame mo mo ta lahai ahormu dokokpo. Along kaprek kaprek country along, along kaprek kaprek apirthe along kejui dam. Laso apor kemo abang ke alangli ladak alothui alongsi tokjir pen dak dolo. Lasi laso neli anang abang kulong apor ke Press Club amei pu Morsing Rongphar aphan alang tokbanglo, Morsing Rongphar kehai aphan neli ning aklong pen chorolo. Lason thakthak si, lason Karbi Anglong hong kedam atum an tame lason kapeklangji aphan si neli kachinilo. Lapen alanglilo laso asai angdeng kedengpon thek aphan alanglilo arnam tame kaike tame pacherap pun dak. Lapen alangli ansose Karbi Anglong pen chenglo, angtan pen chenglo, lapen ke kaprek kaprek adim tame alangli dambom, lason thakthak si pon si thot asai angdeng pedengpon verji aphan si neli hem program pina si arnam hirjume thangpilo. Alangli lason asai angdeng kedeng ke Karbi Anglong non kethurmi ave atum aphan ta isi kethanpon kapachini isi asai angdeng lo lata. Lasi labang ning aklong pen alangliphan neli choro parpik. Lason thakthak si ove kimi atum penan hong kedam kedo, lahai atum tame lason kacharlipon thekji aphan neli chiningrilo lapen kechengsi angdeng lo la je My Travel Memories pu laso alothui abang ke joka tokte langmon Karbi Anglong ke. Nelitum along lo bache ketok ke Rongbong Terang, Rongsi Rongbong Terang pen chenglo, Dhaneswar Ingti pen chenglo, Dhorom Sing Teron pen chenglo, Longkam Teron pen chenglo. Penan abang pu abang pu atum ke tokbang atum dolo seta. Je alangli hong kedam pen, Karbi Anglong pen angtan kedam pen akaprek adim kejui dam, laso alangli kejui dam laso phurkimo alam aphuthak tokjir pen rat aphan kapachini abang ke kompik lang. Mane avedet lang pusi neli kachini jokta avelang bon. Lasi alangliphan ke Karbi Anglong arat hoi pen ke alangliphan ke aklong pen. Acha sir, ante la non Karbi atum ta non wi meeting ke tok theklang abang dopiklo lasi. Komat atum jongsi kitap ketok ning hang abang dopik council pen. Tangdak ponlo ke, je Karbi Anglong Autonomous Council jongsi nephan loan nangpilo pulote CM Relief Fund pen nangkerap dunji aphan neli kaita kachesik do, lapen ke kerap dunji aphan ta neli kamatha pon dolo lapen rap dun bomlo, tokbak do aphan ta. Khela alam pu nanglo. Football khela lake nangtum chinilo lake. Assam along ke I-League along, I-League 3 kapathudun Longcheng ke lake Karbi Anglong lo, Karbi Anglong Morning Star Football Club ya. Aphrang phrang Kokrajhar ta dun lake direct halatum ke qualified kali. Lapen ke Guwahati haladak Guwahati club ta aphrang dunlo. Lapen ke hadak Guwahati SP club ta dunlo. Halatum tame kedun abang ke direct halatum ke kenam. Seta non abang ke Karbi Anglong Morning Star ke lake qualified lo. Laso aphrang North East Football Championship do. I-League kedun longji aphan. Halaso along masi champion lo Karbi Anglong ke. Nangtum ta chinilo, Karbi Anglong Morning Star Football Club ke. Lasi non abang ke ilitum la I-League 3 along pho group do. Hala pho adim tang-etlo tumi. Tang-et pen ke Karbi Anglong Morning Star ACC a group along pen ke phon bang hini ni, team ni ni player do. La team ni atum masi team kep non pathu thupo. La pathu pen non niphai 20 arni pensi chengpo. Lapen ke dak Karbi Anglong, dak Karbi Memories, মোৰ বিদেশ ভ্ৰমণৰ স্মৃতি। Bangso-ita pini Karbi Anglong Autonomous Council ECM akehai Tuliram Ronghang ahin pen ingpu ponlo. Lake neli ketok akitap lo. Laso kitap pen ani neli non pak sirkep pak kep bak neli kitap tok pon-iklo. Lapen laso kitap abangke isi bilingual pusi pulo. English lapen Assamese. La kadokave readers atum aphanta isi convenience aphansi hini a-language ta ladak thap ponthotlo. Pen laso kitap ador abangke 500. Lapen laso kitap keprint ke Guwahati si print damlo. Lapen laso kitap jasemet ketok pon alamthe abang lapu helo. Neli country kep bak foreign damlo. Puvoiphit sitame Karbi Anglong angbong la foreign kejui dam hadak pen kelong experience lason madu Karbi ta tokte pinang akitap ke. Lasi neli matha ateng ke neli bangsi first lo. Lapen laso kitap along neli foreign country along neli kopilo experience kelong, laso experience ke-share ji aphansi neli laso kitap ketok. Lapen foreign country along neli thekdam longlo, haladak a-country tin ta currency kaprek kaprek. Currency pima lapen driving side. Ilitum India ke driving side ke right side, seta kedam nangji ke abi na. Seta Vietnam ke la, just opposite. Gari driving side ke left si do, lapen tovar along abangke right side si dam nangji. Dubai ta lason thotlo. Seta no, Southeast Asian country an ke maximum ke ilitum India ason. Lasi non Southeast Asian country an ke neli kedamsi ke-onglo, kedamde ke jasemet ke China lapen South Korea damde lang neli. Si lahai country along a-country tin sitame currency kaprek, driving side ta kaprek, lapen haladak kecho he, food, cuisine, food item anuttin si kecho kaprek kaprek. Japanese atum abangke birik choche, birik aning dokde, lapen mosola aning dokde, lapen sini aning dokde. Jo lasonsi a-country tin ta kecho ta kaprek kaprek, lapen a-population ta kaprek kaprek, lapen a-culture ta kaprek kaprek. Lahai kadokave experience pangvuisi neli laso kitap toklo. Lasi laso kitap porhilo pulo tangte rat atum asap abak ke knowledge longji ma pusi neli matha. Lasi neli bangso kitap ketok pon kepaklang pon alamthe ke lahelo. Labangso akitap ketok dihin amo kepadam nangli jongjong pen ma mate neli jongjong pen. Ama dihin ahin kom re masi neli pak 20 bak si print lo masi. Mo aphi nanglitum ta nangcherapdun pu tangte kitap aphai pabat pak 100, pak 200, pak 1000 bak print lo neli. Konatsi laso kitap longpo sir? Laso kitap hala Roy Bakery opposite he, Matri Bookstore pu along ladak alongji. Accha, sante non o imi atum ke kedam kaphuri tap non dopiklo kedam, jaga jaga kedam dopiklo. Ta na non nangli ason abang ke je ason kedam pen ason kitap tok ponji ma matha abang ave lasi la. Non o imi atum aphan nangli ahin pen kopilo kipu ponji? Ya alanglitum ta kadokave aphan ke jor ke alam kali. Seta India angbong sitame hedi, kaprek kaprek adim juidam pulo tangte laso experience rat aphan share nangji. Pulo tangte kaprek atum ta knowledge longdunpo mati. Kedam thekthe atum atum ta. Lasi neli pu-ikji, chuningriji, je nonghok kejuidam atum anta amethang knowledge share nangpo. এই কিতাপখন লিখিবলৈ আপুনি এইটো ভাবিলে কেনেকৈ? মই কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথমবাৰ যিহেতু। মই এতিয়ালৈকে প্ৰায় 10টা কাণ্ট্ৰি মই ঘূৰিলোঁ, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত কোনো এজন মানুহেই, কোনো এজন লেখকে এই ভ্ৰমণ কাহিনীৰ ওপৰত কিতাপ লিখা নাই। ফৰেনত যোৱাৰ মানুহতো বহুত আছে কাৰ্বি আংলঙত। আমি হিচাপ কৰি উলিয়াব নোৱাৰোঁ। চবেই মনে মনে গৈ মনে মনে ঘূৰি আহে, কিন্তু মইতো মনে মনে যোৱা নাই। মই সকলো অভিজ্ঞতা মই শ্বেয়াৰ কৰিছোঁ। তাৰ সংস্কৃতি, তাৰ কালচাৰ, তাৰ গাড়ীৰ ড্ৰাইভিং ষ্টাইল, তাৰ কাৰেঞ্চি কেনেকুৱা, গোটেইখিনি মই এক্সপিৰিয়েঞ্চবিলাক মোৰ কিতাপত মই